Ellen de Haas, ex trahadó di Kas di Kultura. Kiko 30 aña selebrashon bandera ta nifiká pa bo? Pa mi personalmente hopi importante i alabes komo ku mi tabata hopi involukrá den e trabounan di bandera, dus pa mi ta algu masha importante i pa komplemento awor aki ku mi haña chèns di hasi esaki tambe di por a set up un eksposishon di 30 aña di bandera, pa mi e ta hopi hopi grandi. Anto komo den pasado tambe mi ta kòrda tur e trabounan di drecha Brionplein tambe tabata na mi enkargo. Dus hopi importante pa mi. Ki mensahe bo tin pa nos hóbennan ku e selebrashon aki? Mi mensahe pa nos hóbennan ta, kuminsá bira un tiki mas konsiente, kuminsá pone eigenlijk si. Kuminsá interesá pa bo patria, kuminsá interesá pa bo bandera, kuminsá interesá pa sa loke ta nifiká bo bandera pa bo. Si bo no si bo no sa na unda tin hopi instansia, subi subi internet, google numa, tin hopi kos ku bo por buska pa bo sa di bo bandera, di bo pais. Ta masha importante. Por ehemplo awor aki ku e eksposishon aki tin laga nos bisa bo ta haña informashon di fo'i 1984. Tin korantnan disponibel akinan den e galeria ku bo por lesa. Tuma bo tempu, bo no tin no di hasié den un dia. Tur merdia bo por drenta, lesa, sali, bolbe bin bek e otro dia manera bo ke. Ke men ta bon pa nos hóbennan kuminsá interesá pa nos isla, interesá pa nan bandera, interesá ken nan ta, na unda nos ta bai, di unda nos a bini. Esei ta importante awor aki. Komo kurator di e eksposishon, bo a topa hopi informashon. No tin un informashon ku bo ta bisa esaki ta balioso pa mi kompartí? Pa mi ta hopi sincero cu bo, e informacionnan, e material mi a haya nan cerca Cas di Cultura. Cas di Cultura ta esun cu a haci e voorwerk, dus di busca e potret bieunan. Anto loke si mi a bay, loke si mi a compaña nan cune ta bishita e corantnan, anto cu nos por a haya tur e corant bieunan, esey si ta hunto nos a busca nan. Pero laga nos bisa tur e informashonnan ta balioso, un tin un mas balioso ke otro. Pero mi ke si pa e hendenan afó, dus e hendenan ku no a bishita e eksposishon ainda, mi ke pa nan sa ku e eksposishon aki no ta únikamente un eksposishon pa pa mustra algun potrèt di ántes, no. E ta un e ta un eksposishon hopi interesante. Hopi balioso, e ta duna hopi pero hopi informacion, informacion cu kisas ya un dje dia di bandera ney pa pas'e punto. No, akinan ora bo ta bay bek bo ta bay mira cosnan cu kisas e dia ey a pasa bo forbij. Ki mensahe bo tin pa gobierno cu e celebracion cu ta biniendo aki? Pa gobierno, mi ke pa gobierno Ta hasi e e dia aki, dus laga mi bisa asina aki, gobierno cuminsa cu duna hopi informacion di su parti tambe pa e dia special aki. No unicamente cu fiesta, anto e dia aki mester bira special no unicamente cu fiesta so, mester tin hopi cos informativo pa nos pueblo. Esey e dia aki mester bira. Hopi informativo. Naturalmente ta festeh'é ku komementu, ku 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 músika, ku tur eseinan, pero e mester ta informativo pa e pueblo. Anto esei gobièrnu mester traha riba dje. Nos tin ku pensa por ta huntu, no gobièrnu so, pasobra hopi biaha su bisa gobièrnu, no gobièrnu so, huntu, manera awor ki mi ta kontentu tin un task force, e kos ta hopi importante. Huntu no nan por yega na. Na diferente diferente kos informativo pa nos pueblo, edukativo pa nos pueblo. Anto ku e dia aki ta bira un dia ku ta ta bai bira inolvidable tantu pa hoben komo pa pa hende grandinan. Tur e material ku tin na Kas di Kultura, kiko segun bo mester sosodé ku e material históriko aki? Ate einan nos tin ku yega bèrdat. Por ehemplo, no úniko e material di awe di e eksposishon aki. Si bo mira bon, nos tin aki den nan tin hopi material ku ku ta materialnan di hopi aña pasá. Tur loke ku bo ta mira, e strekinan di palu, tur e telanan aki un ta djawe, ta materialnan hopi bieu. Nos tin ku yega na loke ku laga nos bisa e por laga ta. Mi no ke un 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 berghok, no, un museo. Mi ke un museo, mi ke no, pa nos, pa Kòrsou, un museo. Pasobra esaki hasi e awe, e ta bai. Aki un par di luna despues di Dia di Bandera el a bai. No. Mester bin un museo. Por ehemplo e material djawe, mand'é un museo. Anto tur aña bo ta keda pone aserka, bo ta keda yen'é. Anto no ta keda unicamente, nos no ta keda na foto keseinan so. No, tur material cu wordo usa, no dump nan. Keda warda nan. Aki binti, trinta aña ainda bo ta mira material cu bo usa 30 aña pasa. Anto ken, kico ta pasa? Tur hende cu ta bin despues di nos tambe por mira kico a wordo haci 20, 30 aña pasa. Danki.